Pen chipi nangkok ke kopi alamthe ma lake kedamtang 12 tarik arni APHLC amen pen BJP atum Tuliram sar abangphu mass joining kedam pu laso alam si nelitum pupo. Lasi rong Klirdap along si amen ke-e anta rong Mindar anta nangparlu pondet, lasi nelitum rong Mindar, rong Klirdap, rong Pangbong angbong along ke APHLC along kedotang abangphu atum an ke BJP along kachepa-okdunji pu abang ke abangphutin ta ning si hanghelo, chepa-okdunji abang ta avelo. Non arnisi 12 tarik mass joining dam kedam atum puta BJP amonit saide si mass joining APHLC amen pen ke-ir si ke joining dam. Alanglitum aning hang pen le joining dam ta kali, BJP leader atum si alanglitum aphan kachejapon. Kejapon pensi hadak keponsi pudamlote poisa tangka kachohang dam-i aphan si keklem-iklo lake. Tuliram Ronghang ta labang ke matha chet ning pulo. Alanglitum party hiyan si kachepon angse ke mass joining dam ke. Te non rong Mindar along aphan ta amen nangpele ponrok amatsi nelitum ta la press meet chipi nangkoklo. Lasi keklem bomlang pulote amonit atum aphan ke pangthek nangkokpo. Komat abangphu atum si son keklem ma, APHLC anong no kejo ma, komat atum si ke kedam pen son ke anong kepajuno keklem dam ma, labang ke Tuliram asar alangli mata chematha nangkok-i bo. Chetherak nangkok-i, chetherak mata. APHLC a party kalipin pensi APHLC aphan amen epo BJP along mass joining dam abang ke. APHLC along kedo-an rong Mindar, rong Klirdap, rong Kiri along ke APHLC abangphu non dotang an klangtang an atum ke do masi dodundelo, BJP akangthakso a party along make kepa-okdunji si aning hanghelo. Kepa-okdun ba. Kachepa-okdunji kali, ulta BJP abangphu amonit atum si APHLC along kevang bomlo, non vang bomlo. Kevang thuloklo, kachepa-okdunji kalilo. Arnisi along ta te hadak mass joining dam along abang ke bang ko-an si chepa-okdun pusi paklang. Bang, to, dak abang, iklo la, sar hem bang ma? Bang 23. Bang 23 pusi nangpaklang. Nangpaklang, seta anta lake BJP amonit saide. Bang 16 bang si amonit ta anta kachini atum si ong, nelitum mata. Nelitum mata kachini arle si ong. Kachini si ong. Hala Engineer Ingti puson ke president secretary nelo mati la. Anke lasi ma, hala dak CM sir along mai joining ta. Ni. Aban atum si. Aban atum si. Ako anong ke eta rong Kiri. Rong Klirdap aphan si amen elo, anong jo amen elo, anta ka joining dam atum rong Klirdap along pen ke inut ta ave. Oh, ini. KAT News atau news kachupha pen apor ateng pen kevang apot suri suri kardom kajolo. Pen ilitum lamklar chipi kangtung abang ke laheno. Kedamtang tarik 12 arni hala CM akehai Sir Tuliram Ronghang alangli kepost laso aphuthak si ilitum lamklar chipi kangtung. Alangli kepost lake rong Klirdap along pen APHLC amen pen joining kedam pu alam, laso alam abangsi nelitum ahok he alam pusi lamklar chipilo, lasi ahokpet abang ke itum APHLC along kedo atum abang ke ephong ateng si dothiplang, lasi APHLC along kedo atum an ke apu BJP along ke join dunji pu abang ke jok ta ave. Lasi hala ke join untang atum pusita bang 23 angbong sita hala ke BJP along kedotang amonit atum si BJP along ke join unthu. Laso aphuthak si nelitum laso media hoi pen alamklar chipi nangkok alamthe laheno. Lasi lake ahok he nangkoklo, la ahokpet alam abang ke hala Engineer Ingti ason son ke BJP along president ne secretary ne arokom alangli abang ke. Anke hala Rensing Hanse to hala ta kedamtang MLA ahut si ha BJP along ke joining untanglo. Lahai atum si non hala Ram Tisso to, Kro Bura to, lahai atum angton la kedo-an pusitame APHLC along amonit kali. Lasi labang ahok kali pusi nelitum jongdaklo, lake nelitum amonit ta kali. Lasi ahokpet CM Tuliram Ronghang ta lake chetherak ning alangli kepost ke. Lake APHLC amonit aphan anong no kejo pusi itum pudam-i. Lasi la kadokave APHLC along ke klem rapet dam rapet atum pusitame la nelitum rong mindar along la Bithung angkang along pusitame APHLC amonit ke kejoin dun ave. Laso arni det ta.